Dobra, kręcę filmik. Uwaga, kręcę. Uwaga, nic nie widać. Chciałam nakręcić filmik, żeby wam pokazać jeden piękny widok, ale akurat nic nie widać, więc pokażę wam, o, taki piękny widok. I o, taki piękny widok. Ja mam nową fryzurkę. Prawie byliśmy o krok od wypadku śmiertelnego. Jakaś ciężarówka próbowała ściągnąć nas w przepaść. Ale jakby nie było, umrę mając piękne, blond, proste włosy. Dziękuję. Uwaga, widoczek. Dieteteć bardzo wysoký. Piękny po polsku monolog. Bardzo się cieszymy. Przetłumaczę wam, że życzy ci dużo złotych, chciał powiedzieć Janik. O, no widzicie, no nic. Filmy do... Filmuj drogę, droga jest ciekawa. Dobra, filmuję drogę. Proszę bardzo. Muszę dodawać teraz efekty, bo wcale nie jest taka ciekawa, jakby się wydawało. O, pięknie. Tutaj taki zakręcik.